Amri Development Front mate thihek pen ADF asai hem longpho adim Elwin Teron pen kangpupon. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri MAC constituency kaparlo Umpanai arong pen chenglok Putsari Umswai Birsingki angkang Langvoku along Morten Lakhaihui arong along ADF asai hem kangpupon. Amri Development Front asong ta Amri arlo dode sangse vote kerek asai dikbomlo. ADF asong along pini bang krepho sose Congress arat chari asong pen puthot ADF along chepa-okdun. Lahai kachepa-okdunmi atum aphan Elwin Teron arideng pen sai hem along dengponlo. Democratic aron dokok ajok kadokave atum sitame kilik kachepatedunji akejokvan do lapen madu aparty tame kachepate rapetji aphan tame Elwin Teron pen kurvangthu pajirlo. Umpanai pen Monikin Phangcho report, News 7 North East. Long live! ADF chinithong! Chinithong, chinithong! Elwin Teron chinithong! Chinithong, chinithong! ADF chinithong! Chinithong, chinithong! Elwin Teron chinithong! Chinithong, chinithong! Ladak Umpanai along Amri Development Front a-office asai hem kangpulo, dak pensi chengponlo. Election apharman si labangso asai hem kangpu. Pini ladak kangpu asonthotsi longpho adim ingpuji, Putsari along ta ingpuji, Umswai along, Birsingki along, lapen ke Morten along ingpuji. Election announce-etlo, non tarik nerkep ke vote jokpon do tinta. Lasi kapachethang a-program ambu khata nelitum nathu pen deng-etlo. Lasi dengponpo jasemet rat along nelitum keponji abang ke, nelitum party chipupepin, jengjati chipupepin, lapen ke dhormo chipupepin pen kereng rapet thekji aphan non kikhi ahut ta ilitum khirapet nangpo. Lapen ke la election ahut khirapetsi kevangji ningkan pho ta ilitum kadokave ta reng rapetji aphansi bor-i nangpo. Laso message pensi nelitum dampo. Lapen hini a-message keponji abang ke, ilitum infrastructure bhari bhari kekim aphan mute akenangsot ne non abang ke ilitum arat aso atum aphan, don mekar aphan kangthu. Don mekar kereng atovar kethikpi sorkar pen hadaksi a-importance pinangji. La apotsi ilitum bhari bhari a-building, bhari bhari atovar le ilitum selam seta, dak kachongdar adim ave, kereng avarsai kave apotsi ilitum amonit atum Bangalore tangho, Chennai tangho along along oprek ta damnang verelo. Lasi non kenangsot abang ke kereng atovar anuttin kosonlo kachelong thekpo. Adon mekar atum kachingthur atovar kosonlo kelong thekpo. Haladaksi sorkar pen kapalangdunji aphansi nelitum lahai rat det apharman, don mekar apharman nelitum kaningje pidunji, lapen kethan pidunji, lapen halatum ase ason haladak kacheplangdunji aphansi non nelitum ADF atum pen kethurdunlo. Lasi ningthelo kadokave ta nang supportji aphan. Nelitum along, nelitum arjulong aparty tin ta abang ta candidate dopo. Non Amri along ta chingrumpet pen klem nang puseta, Congress atum ta a-candidate dokok tahai, APHLC a-candidate dokok tahai. Seta hala abang ke bang political party apot bang klempo tahailo. Halatum nelitum pen ideology tontelo. Nelitum ideology abang ke don mekar atum chingthurlo tangte khei chingthurpo. Don mekar chingthurlo pulo tangte rong chingthurpo. Itum havar hapat ta don mekar si klarchenlo pulo tangte, me-etlo pulo tangte, ilitum havar ta klarchen me-etpo. Lahelo ideology. Lasi don mekar atum aphan kangthur helo akenangsot. Hala abang ke klempon thekji aphansi nelitum kechenglo. Lasi ladak nangchetongdunde atum kedo tahai. Nangchetongdun atum an ke don mekar si reng nangji, don mekar si chingthur paphrang nangji pu kamatha atum an ke nelitum along nangchetongdunsi kemelo. Jongsi akaprek kamatha dolang pulo tangte lake chinidetlo. Seta nelitum kadokave pen pilo abang ke nelitum labangso non dak pen a-movement kecheng, laso abang kadokave aphan ta nangcherap chitudunji aphansi choningriponlo.